Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны арратә ҭакԥхықәреи арратә маҵзуреи рзы азакәан инақәыршәаны ҳтәыла ахада идҵала нап аркуп ааԥынтәи арра маҵзурахьы Аԥсны аҿар рнаԥхьара. Аԥсны араионқәа зегьы ркомиссариатқәа рҟны агәаҭарақәа ирхысыз аҿар аҵыхәтәантәи амедицинатә комиссиа иахысуеит Аҟәатәи ақалақьтәи идҵоу арратә комиссариат аҿы. Ааԥынтәи арра маҵзурахьы анаԥхьара ҳреспубликаҿы имҩаԥысуеит рашәарамза анҵәамҭанӡа. Аԥсадгьыл аҿаԥхьа ауалԥшьа анагӡаразы арра маҵзурахьы инарыԥхьоит 18 шықәса зхыҵуа инадыркны 27 шықәса зхыҵуа рҟынӡа арԥарцәа. Анаԥхьара арратә маҵзура зхызго рзы аҿҳәара 18 мза ыҟоуп, иреиҳау аҵараиурҭа иалгахьоу 12 мза. Ԥшьымш-хәымш раԥхьа ҳшахьан аповесткақәа. Иахьа ашьжьымҭан иҳаман зегьы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы, ишахәҭоу есышықәса ишааҳҵало еиԥш, инаганы, ашәҭ шьыҵәрақәа ақәҵаны аҳаҭгәын аҿы, ирзеиҭаҳәаны убарҭ аҷкәынцәа рхы шақәырҵаз ҳаԥсадгьыл абрахь иҳаман ҳааит. Уажә иахьа ахысра иаҿуп акомиссиа. Аҳақьымцәа зегьы ыҟоуп, гәабзиарала ибзианы иҟоу арра даҳгоит, ҳәарада. Уи ара згәабзиара ҽеим, мчыбжьык аамҭа иҭаны аполиклиникахь дҳашьҭуеит. Уа хәыда-ԥсада аҽгәаҭарақәа зегь дырхысуеит. Убра аполиклиникаҿы аҳақьымцәа угәабзиара арра уцартә еиԥш иҟоуп ҳәа азырыԥхьаӡозар, ашәҟәы иман даауеит, егьи амчыбжь арра даҳгоит. Аԥыза-министр Валери Бганба адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит аҳәынҭқарратә бызшәа аҿиара иаҵанакуа аусмҩаԥгатәқәа рзы. Абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы анапы ианҵоуп аԥсшәахь еиҭагоу ахәыҷтәы фильмқәеи адырраҭарақәеи иаку рбаза аԥҵара. Иара убас ахатәы проектқәа реидкылара, анаҩс инеизакны аԥсуа телехәаԥшра аладырбареи еиуеиԥшым аинтернеттә хархәагақәа рыларҵәареи рзы. Урыстәыла афедералтә амедико-биологиатә маҵзура ахаҭарнакцәа Аԥсны ауааԥсыра ргәабзиара зеиԥшроу аилкааразы русура иацырҵоит. Мшаԥымза 24 инаркны дара Гәылрыԥшь араион ашҟа ииасуеит, Очамчыра русура хыркәшаны. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. Иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы Урыстәыла Ахада иҟаиҵаз анапынҵа инақәыршәаноуп ааигәа афедералтә медико-биологиатә маҵзура ахаҭарнакцәа ареспубликахь ишааз. Дара агәаҭарақәа мҩаԥыргахьеит Гали Тҟәарчали рраионқәа рҟны. Цель диспансеризации заключается в выявлении среди населения республики хронических неинфекционных заболеваний, которые являются основной причиной инвалидности и смертности среди трудоспособного населения. Ауааԥсыра ргәабзиара зеиԥшроу агәаҭара мҩаԥыргоит 50-ҩык Урыстәылатәи аспециалистцәа. Дара рыбжьара иҟоуп ахирургцәеи, аурологцәеи, акардиологцәеи, аневрологцәеи, атерапевтцәеи уҳәа 17-ҩык аҳақьымцәа, иара убасгьы ахәыҷқәа рҳақьымцәа хәҩык. Очамчыра араион аҟны мацара 2000-ҩык инарыцны ахәыҷқәеи адуцәеи ргәабзиара зеиԥшраз гәаҭан. Уи иалҵшәаны 63-ҩык ирабжьган Урыстәыла иҷыдоу ахәышәтәырҭақәа рышҟа рцара, даҽа 27-ҩык Аԥснытәи аклиникақәа рышҟа идәықәҵан. Хәыда-ԥсадала иахьа зегьы-зегьы ацхыраара ҳазҭо, ҳгәабзиара азыҳәан, иҳацхраарц азыҳәан иааз зегьы-зегь ҭабуп ҳәа раҳҳәоит, ҳаргьы ҳАԥсынтәыла ҳадминистрациа зегь ҭабуп ҳәа раҳҳәоит, аҩыза алшара ҳазҭаз. Шәара шәхы гәашәҭарцома? Ааи, саргьы схы гәасҭарц. Аусура антәи соузышьҭит схы гәасҭарц азыҳәан. Иахьа ҳраион аҿы адиспансеризациа имҩаԥысуа даараӡа ибзиан имҩаԥысуеит, ажәлар ирыхәоит. Иаҳарак иазгәоуҭартә иҟоуп хәыда-ԥсада алшара абри захьрымоу иааины ргәабзиара гәарҭарц. Абри алшара ахьыҟоугьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ара сҭаацәа сыман сааит, игәарҭеит. Агәаҭарақәа излаадырԥшыз ала, Аԥсны ауааԥсыра имаҷҩым агәыхь змоу, иара убасгьы зшьеикәшара ԥсыҽу. За это время осмотрено более 5000 человек, в том числе более 1000 взрослых. Выявлено значительное количество заболеваний. В первую очередь среди взрослых выявляются сердечно-сосудистые заболевания, заболевания мочевыводящей системы, новообразования. Среди детей в первую очередь выявляются заболевания нервной системы, в меньшей степени сердечно-сосудистые заболевания. Урыстәыла афедералтә медико-биологиатә маҵзура ахаҭарнакцәа ареспубликаҿы аус руеит маитәи аныҳәамшқәа ирылагаанӡа. Анаҩс аныҳәақәа рышьҭахь ҩаԥхьа ареспубликахь ихынҳәуеит имҩаԥырго агәаҭарақәа рыцҵаразы. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра адырра ҟанаҵоит ааигәа Аҟәа араион аҿы ирӷьычыз атәылауаҩ Омар Мерцхәылаа дыԥхьакны дахьрымоу аҭыԥ аилкаареи ацәгьоура ҟазҵаз рхаҭарақәа рышьақәыргылареи рзы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭа асовнхара «Субтропик» иаҵанакуа амашьына ҵаргыларҭақәа руак аҿы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа ирыԥшааит автомашьына Mercedes-Benz. Уи иҭан абџьари аџьаԥҳани, акамуфляжтә формеи, асабрадақәеи, анапҭырԥақәеи, иара убас автомашьына Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә дыргақәеи. Аԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан иара абри адгьыл ҵакыра иахьаҵанакуа аҩбатәи автомашьына ҵаргыларҭаҿы ирбеит уаанӡа имҵадырсхьаз автомашьына Lexus шкәакәа. Уаанӡа адырра злаҟаз ала, мшаԥымза 17 ахәылԥазы Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭан хҩык бџьарла рҽеибыҭаны, акамуфляжтә форма рышәҵаны, асабрадақәа рҿаҵаны, 1979 шықәса рзы ииз Омар Даҭикәа-иԥа Мерцхәылаа зықәтәаз автомашьына Mercedes-Benz Sprinter аанкыланы, иара дҭыганы дыргеит. Уи ашьҭахь ԥыҭк ааҵуаны, аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны, уи дзықәтәаз автомашьына ацәгьоуцәа иахьаанрыжьыз аҭыԥ ԥшаан. Ари ахҭыс азы Аҟәа араион апрокуратура аусҭҵаара хацнаркит. Ацәгьоура ҟазҵаз рхаҭарақәа рышьақәыргыларазы аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыцырҵоит. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа араион апрокуратура. Урҭ ацхыраара рынаҭоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьауӷа ԥшааратә ҟәша. Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Адиле Абас-Аглы мшаԥымза 23 лымшироуп. Адунеи зегьтәи аԥсуа абаза конгресс ахаҭарнакцәа еилыдырныҳәалеит Адиле Абас-Аглы 89 шықәса лхыҵра. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Адиле Абас-Аглы ҳтәыла аҭоурых аҿы лышьҭамҭа наунагӡа иаанхоит. Сталинтәи арепрессиақәа зхызгаз, зыԥсы ҭаны иаанхаз дыруаӡәкуп. 1938 шықәсазы Адиле Абас-Аглы Лакоба дахьиҭынхаз дахырҟьаны, жәлар раӷа ҳәа харада ахара лыдҵаны, арепрессиа дақәыршәан, 16 шықәса Аԥсны дыхганы дыҟан. 1953 шықәса рзы дахьҭакыз аҭыԥ аҟынтәи лхы дақәиҭтәын, дагьыхынҳәуеит Аҟәаҟа. Аԥсҭазаара акыр икыднаҟьаз, алахьынҵа цәгьа, нҵәара змамыз агәырҩа зцыз, амҩа хьанҭа ианысыз аԥҳәыс иахьагьы дынхоит Аҟәа Ҷоҷуа имҩаду дахьиз, иахьлызҳаз лаб иҩнраҿы. Иахьа лгәамбзиара иахҟьаны ажурналистцәа драцәажәартә алшара лымамызт, аха лҭынхацәа ирҳәоит лара лыԥсы ҭанаҵы Сталини Бериеи аԥсуа жәлар зҭадыргылаз аамҭа еснагь ишылгәалашәо, урҭ ражәа џьбарақәа еснагь лгәы ишықәыҩуа, ишеиҭалҳәо. 2005 шықәсазы иҭлыжьуеит лара лхаҭеи аԥсуа жәлари ирхыргаз аҭоурых атәы зҳәо ашәҟәы «Не могу забыть». Лара абри ашәҟәы анылыҩуаз, сара амашәа избоит, абри аиҭаҳәара, аиҭаҳәара, аиҭаҳәара даҿын есқьынгьы. Астол дахатәаны Гена илыҩуагьы уаҳа ус иубаӡомызт. Длатәан хымз рыла, уахгьы-ҽынгьы аус адулон, иаалҩит, абас машәа иубаратәы. Адиле Абас-Аглы луадаҿы иқәгылоуп лчара аҽны Нестор Лакоба ҳамҭас илеиҭаз аԥҳал. Еснагь деиҷаҳауеит, ари аҳамҭа акраҵанакуеит лара лзы. Асасцәа анылҭаалак ицәырылгоит. Лара лчара ахьыҟаз, Нестор Аполлон-иԥа иабхәында иоуп нас дызгаз. Убри ачаразы, убри лара ҳамҭас илиҭеит. Ҳаргьы ишаҳҭаху еиԥш ахархәара аиуа иҟаӡамызт, избан акәзар, џьара акы ахьыр ҳаршәон, убас еиԥш дахӡыӡаауан, избан акәзар, Нестор Аполлон-иԥа инапала иахьлиҭаз азы. Адиле Абас-Аглы лыҩны асасааирҭатә зал аҿы лымшира азгәаҭара машәыр шықә иалрымхӡеит. Абраҟа акәын иҳаҩсхьоу аамҭақәа рзы Нестор Лакоба сасра данааилак дахьрыдыркылоз. Абарҭ агәалашәарақәа раҳаҭыр азы азал аҿы арҽеиратә усурақәа рымҩаԥгара акырӡа ишаҭахугьы иалакьысӡом. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аԥсуа ԥҳәыс хатәра лымшира лыдныҳәало иазгәарҭеит Адиле Абас-Аглы леиԥш иҟоу ауаа ирыбзоураны ҳтәыла иахҭнагахьоу аҭоурых аԥсуа жәлар рыхдырраҿы хашҭра ақәымкәа ишаанхо, еизҳауа абиԥарақәа ҳаԥхьаҟа ишрымардо атәы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы имҩаԥысит Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет Урыстәыла жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭа акафедра адоцент, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Анна Иванова ллекциақәа рцикл аартра. Алекциақәа рцикл темас иамоуп афольклористика адисциплина бжьаратә еиҿцәажәараҟны. Алекциақәа рахь иааԥхьан ҳтәыла аспирантцәа, аҵарауаа қәыԥшцәа, убас ари атема иазҿлымҳау егьырҭ аҵарауаагьы. Алекциақәа рцикл раԥхьатәи амш амҩаԥысшьа Наала Чхинџьириаԥҳа ланҵамҭаҿ. Алекциақәа рцикл мҩаԥысуеит ԥшьымш, урҭ мышкы ҩ-сааҭк рыҵаркуеит. Актәи амш азы афилологиа аҭҵаарадыррақәа ркандидат Анна Иванова ҳтәыла аспирантцәеи аҵарауаа қәыԥшцәеи дырзаԥхьеит ҩ-лекциак. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит, Анна Иванова аԥышәа змоу, афольклорҭҵаара знапы алаку аӡә лакәны дшыԥхьаӡо. Хаҭала сара соуп даазыԥхьаз, сколлегак лаҳасабала, избан акәзар, акырынтә сылзыӡырҩхьан, Москва, Петербург, ҽаџьара ллекциақәа ҽакы узҿамырԥшуа даара иҵаулоуп. Ҳара ҳакадемиа аҩныҵҟа, ҳаҭҵаарадырратә институтқәа рыҩныҵҟа абарҭ ҳаспирантцәеи, аҿарацәеи егьырҭ аҭҵааҩцәеи рааӡара азыҳәа иаԥшьаҳгеит алекциақәа, аҵарауаа, адырра ҷыдақәа змоу аҵарауаа аԥхьаны алекциақәа раарԥхьара. Уи ҳалагеижьҭеи шықәсқәак ҵуеит, убри атрадициа ацҵароуп иахьатәи алекциақәагьы ирҳәо. Москватәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет Урыстәыла жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭа акафедра адоцент Анна Иванова ллекциақәа ртематика даара иҭбаауп. Лара акырӡа хшыҩзышьҭра зылҭо иреиуоуп алокалтә текст аҭҵааратә категориа аҟны, афольклористика адисциплина абжьаратә дискурс аҟны. Убасгьы лара дазааҭгылеит Урыстәыла ржәытә шәҵатәқәа рҿы иуԥыло аорнаментқәа. Илҳәеит урҭ ирыҵоу амаӡақәа реилкааразы ухы иаурхәар шалшо афольклортә текст. Фольклорный текст может подсказать. А иногда бывает и наоборот, когда этнографический предмет может в фольклорном тексте многое приоткрыть. Но для этого, конечно, нужно знать язык орнамента, да, потому что у каждого предмета свой язык высказывания. Вот эти вот орнаменты, да, связаны с изображением неба и облаков. Свастика и круг движущийся — это солнце. А вот теперь давайте посмотрим на предметы материальной культуры. Дом. Он тоже имеет трехчастную структуру. Верхняя часть, чердак и крыша, ассоциируется с небом. Жилая часть — это земля, да, и подземный подпол — это подземная сфера. И, значит, соответственно, все орнаменты будут распределяться очень строго в пространстве дома. Алекциақәа мҩаԥысуан слайд-шоу ахархәарала, аметодика, апрактика, апрезентациақәа. Абарҭ рыла ауп Анна Иванова ллекциақәа злашьақәгылоу. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аусзуҩцәа ирҳәоит аспирантцәа қәыԥшцәа раԥхьаҟа даара ишрыхәо слайд-шоу ахархәарала алекциақәа ахьымҩаԥысуа. Ҳҿар аҵарауаа макьана рхы рыздырӡом ишахәҭоу аҟаҵашьақәа абри аслаид ала алекциақәа аԥхьашьа. Уи зыбзиоу убри азоуп, дара докладк ҟарҵама, ақәгыларақәак рымоума, нас наҟ-наҟ џьара Урыстәылоума, џьара ицаргьы аконференциақәа рхы аладырхәыр, убри аҩыза аметодика ала аԥхьара алекциақәа, адокладқәагьы аҟаҵара. Избанзар, шьҭа аҵарауаа Урыстәыла ҳахцо, ҳахауа иаҳбоит аконференциақәа, ас икны адоклад иаԥхьаӡом. Абас аслайд-шоуқәа ҟаҵаны, блок-блокла еихша-еихшаны убас ишаԥхьо. Убри даараӡа ибзиоуп. Астудентцәеи аҵарауаа қәыԥшцәеи гәахәарыла ирыдыркылеит иззыӡырҩыз алекциақәа рцикл. Иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу алекциақәа шхәарҭа дуу аԥсуа ҵарауаа рзы. Ҳараӡак афольклор даара бзиа избоит, избанзар уи даараӡа интересуп. Убри аҟынтәи сара арахь сымҩахыҵит. Ара исаҳаз, избаз даараӡа акраҵанакуеит, исзымдыруаз збеит, исзымдыруаз саҳаит. Уи азыҳәан, ҳәарада, уи ԥхьаҟа даараӡа исыхәоит, сдыррақәа иацнаҵеит. Алекциақәа рцикл афольклористика адисциплина абжьаратәи аиҿцәажәараҟны иазҵаауа Анна Иванова лыҭҵааратә ԥышәара аԥсуа ҵарауаа ирымалдоит еиҭа хымш, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети рҟны. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа ашьыжь Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет абиблиотека иаҵанакуа ахәҭаҿы абылра ҟалеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, ари ахҭыс азы аминистрра аҷаԥшьаратә хәҭахьы аҭел иасны ашьыжь 10 сааҭки 47 минуҭи рзы. Амца ахы акит абиблиотека иадыз алифт ашахтаҿы. Иаразнак абылра аанкылара рҽазыркит уахь инеиз амцарцәаратә гәыԥқәа ҩба. Заатәи алкаақәа рыла иҟоуп агәаанагара алифт ашахта иҭаҳаз агәам, мамзаргьы ирцәамкәа иҭаршәыз аҭаҭын цыблааха абылра ахҟьеит ҳәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ирылшеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны амца аанкылара арцәара. Убри иабзоураны ауниверситет абиблиотекатә фонд акьыс амамкәа еиқәхеит. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит абиблиоҵхы. Уи традициак аҳасабала хышықәсоуп еиҿыркаауеижьҭеи. Сынтәа аусмҩаԥгатә атема хада атеатр акәын. Абиблиотека аихагылақәа ԥшьба рҿы аҭааҩцәа рзы аус руан хырхарҭала еиуеиԥшымыз аҭыԥқәа. Уаҟа ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа зегьы азҿлымҳара зырҭаша рацәан. Шәахәаԥш абиблиоҵхы аҟынтәи ҳкорреспондентцәа иазырхиаз анҵамҭа. Сынтәа имҩаԥысыз абиблиоҵхы атеатр излазкыз ала, араҟа еиҿкаан аԥсуа театртә ҟазареи уи еизҳареи ртәы зҳәоз аусмҩаԥгатәқәа жәпакы. Убас аҩбатәи аихагылаҿы Аԥсны зҽаԥсазтәыз атеатр актиорцәа рфотосахьақәа цәыргақәҵан. Уи анаҩсгьы аҭааҩцәа ирбар ауан Нели Ешба режиссиорс дызмаз аспектакль «Алибеиаҿы» ихәмаруаз актиорцәа иршәыз акостиумқәа. Ицәыргақәҵан иара убас атеатр аҟазара атәы зҳәо ашәҟәқәеи агазеҭқәеи, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан адунеи аҿы зеиԥш маҷугьы. Ицәырган раԥхьатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны» атеатр иазкны латин шрифтла иҩыз астатиа зныз аномергьы. Хықәкыс иамоу аԥхьаҩ иадыԥхьалара, нас ҳфонд ажәлар дырдырра. Ҳара ҳалагеит ацәыргақәҵа иахьа иуԥымло редкий экземпляр, инкунабула ҳәа иҟоу захьӡу афонд аҿы иҳамоу, иахьа адунеи аҿы иуԥымло ахьыӡқәа змоу ашәҟәқәа, уи акы. Ҩба, иара ҳара ҳфонд универсалтә фондуп. Ара апоезиа инаркны анаука аҟынӡа ахырхарҭақәа зегьы ирызкны аинформациа ыҟоу абри ажәлар дырдырра. Абарҭқәа инарҷыданы еиҿкаан атеатри аԥсуа драматургиеи захьӡыз ацәыргақәҵа. Иара убас абиблиоҵхы иаҭааз ирыман алшара аҿартә театр актиорцәа рықәгылара ахәаԥшра. Ани ҳпалта уа икнаҳан. Аҿар рдыррақәа ԥыршәон имҩаԥысуаз авикторина зегь реиҳа иҟәышу аҟны, уа дара алитература, аҭоурых, атеатр уҳәа атемақәа рыла азҵаарақәа рырҭон. Дара рҽазыршәон ирзыԥҵәаз аамҭа иалагӡаны, ииашаны урҭ рҭак аҟаҵара. Ҳара есышықәса ҳҽалаҳархәуеит ари абиблиоҵхы, даара гәахәаралагьы ҳҽалаҳархәуеит. Иахьатәи ҳаиндаҭлара атәы сҳәозар, ҩ-гәыԥк рҟынтәи ҳара афцыркьаҳәа изышьҭоу ҳалахәуп. Ауадаҩра зҵоугьы азҵаарақәа ыҟоуп, зҭак цәгьоу. Абиблиотека актәи аихагылаҿы ицәыргақәҵан еиуеиԥшым анапкымҭақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан иааигәахо аныҳәалаша, мшаԥы символра зызуа ахәмаргақәа, хкы рацәала ахаамыхаақәа, иара убас ԥшшәыла иҩычоу асахьақәа, арԥшӡагақәа, напыла иԥу ашәырақәа, еиуеиԥшым акьанџьақәа. Бжьшықәса рышьҭахь раԥхьаӡа иалагаз акуклақәа интернет ала иаҳдырбон Норвегиа. Убрахьынтәи еиҿкааны выкройкақәа ҳгон, нас саргьы аӡахра бзианы издыруеит, имариахеит нас аҟаҵара. Сара сыгәы иахәақәо са сзын иаансыжьуеит, нас аӡәы иҭара даара иуадаҩуп. Иаҳараӡак абарҭ рҩызцәа иаҳа ибзиа избоит, абас анхаҩцәа, ари иаҳа ӡӷаб ԥшӡоуп. Асцена «Анашанатә дунеи» захьӡыз ахәҭаҿы иқәгылеит ахәыҷтәы театртә студиақәа «Нарҭи» «Хкакалки». Очамчыреи Гәылрыԥшьи араионқәа рҟынтә иааз ахәыҷқәа ашәақәа рҳәеит, иара убас аномерқәа нарыгӡеит ансамбль «Ҷышәшәынеи» акәашаратә студиа «Акәашара амҩеи». Аусмҩаԥгатә иаҭааз ахәыҷқәа иазгәарҭеит абиблиоҵхы шыргәаԥхаз. Ара ари абиблионочь иалахәыз зегьы рықәгылашьа сгәаԥхеит, даара ибзианы еиҿкаауп, уахьыхәаԥшуа угәы шьҭыҵуеит. Раԥхьа саҭааит ари абиблиотека, даара исгәаԥхоит, исҭахуп ашәҟәқәа срыԥхьарц. Абра рнапқәа рыла иҟарҵаз амаҭәарқәа, асахьақәа даара исгәаԥхеит. Ахԥатәи аихагылаҿы еиҿкаан «Уара усахьаҭыхҩуп, сара иҭысхуеит атеатр» захьӡыз аицлабра иалахәыз русумҭақәеи ашәҟәқәа ирылхыз аинсталлиациақәеи рцәыргақәҵақәа. Ари акомпозициа ишьақәгылоуп аҩԥсы, ан лхаҿы, лнапқәа, насгьы иара акорабль изгақәоз амҳаџьырцәа, лнапы рхханы лылаӷырӡқәа алада илеиуеит, амшын иалылуеит, ицо ашҟа дызхьаауеит, лгәы лыхьуеит. Насгьы ашәҭқәа, хашҭра зқәым ҳашәҭқәагьы ҟасҵеит. Асахьаҭыхра иазҿлымҳау рзы еиҿкаан амастер-классқәа. Абиблиоҵхы аҭааҩцәа рзы имҩаԥысит Миха Лакрба иновеллақәа рыла иҭыхыз афильмқәеи иара убас амультфильмқәеи дырбара. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Аԥсны ақьырсиантә динхаҵара ахаҭарнакцәа Иерусалимтәи аԥшьаҭыԥқәа ирҭааит. Раԥхьаӡа Аԥснытәи агәыԥ неиуеит Палестинатәи автономиаҿы иҟоу ақалақь Вифлеем. Араҟа урҭ азыӡырҩуеит арабтә, абырзен бызшәақәа рыла имҩаԥысуа аныҳәарақәа. Ари аамышьҭахь аԥсуа қьырсианцәа неиуеит ари аҭыԥ зынӡа иазааигәоу ахьчадәы ашҟа. Иара убас урҭ араб қыҭақәа ирылсуеит, ирбоит ацәҳәыраҿы иҟоу аԥшьа Сава имонастыр. Аԥснытәи аиашахаҵаратә уахәама ахаҭарнакцәа Иерусалимтәи аҭыԥ ԥшьақәа рҭаара иацырҵоит. Ҳаԥсҭазаараҿы, шыжәдыруа еиԥш, ҳаикәыршаны иҟоу зегьы-зегьы аамҭоуп иҟоу, абра ҳаҟанаҵы Анцәа иахьа ҳанеишьеит, иҳаҭәеишьеит, аамҭа ҳаиҭеит, абра ҳагәнаҳарақәа ҳахьқәаразы ҳаиҳәеит, ҳаиҭаимҵаразы, шәаргьы шәыдысныҳәалоит. Америка инхо ҳџьынџьуаҩ Мирон Харчлаа-иԥа Карсон Харчлаа иеиду Америкатәи Аштатқәа рқәыԥшцәа рахьтә зегьы иреиӷьу ақәԥаҩ ҳәа далкаауп. Аспортсмен 18 шықәса ихыҵуеит, 2018 шықәса раахыс аспорт иҽазыҟаиҵоит аштат Огайо аҿы. Зхы иақәиҭу ақәԥараз жәларбжьаратәи аспорт азҟаза икласс змоу Мирон Харчлаа 30 шықәса инарзынаԥшуа Америка дынхоит, шьҭрала иара Тҟәарчалтәуп. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи иналак-аалакны ақәа алеира алшоит, анаҟә хылоит, уахынла 6-11, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.